Buya Buya lekhaya Usu Ulibala Buya Buya Mntwana Buya Mntwana Buya That is the movement of the Holy Spirit. We're not Tindagute. We're not Tindagute. I wish beningake ndibuye ndizoteacher ngale language endiyichoyo. Ukuthi kanti intoni liyichoyo. I wish bekuthiwa ndizele yona namhlanje. Uzovuleka amehlo engqondo. Understand ukuthi xa ndisithi recondo loboboshi ndithini. What is this? Ngoba yikho lento ecaweni. We need to teach lento ebantwini but understand but you have to teach the people ukuthi yintoni le indawo neBhayibhelini lento. Because whatever that we do is in the Bible. Asiyenzi into engekho eBhayibhelini. Ngeke usibone nangoku sisakha amabandla siwakhe sibe nezindlu zokukhathela. Ha ngeke siyenze. Ayikho eBhayibhelini. Izindlu zokukhathela sinazo thina. Ndibheka kakubi ngoba ndithetha inyani. Ndibheka kakubi. Asiyenzi into engekhoyo eBhayibhelini. We don't do. Silidwa iBhayibheli.
wathi uDavide, order my steps in thy word. Khokhela inyawo zami ukunyathela kwami ezwini lakho Thixo. Xa ndihamba mandihambe ngokwezwi lakho. Ndingahambi noba kanjani, ndingahambi ngokwemithetho yasecaweni, ndihambe ngokwemithetho kaThixo. Ndihambe ndichumene namazulu, ndihambe ndihlangene noSimakade. Yena azondixelela athi awunyatheli kahle, ngiyalungisa ukunyathela. Ayiyo le ohamba ngayo. Funeka iconnection. Ngoba masawusindisiwe ikukhuza yona. Lento yamkeleyo ngaphakathi ithi hayi mntanama osindiswe akanxibi kanje. Kutsho yona akutsho thina kodwa akanxibi kanje osindiswe. Hayi mama osindiswe akathethi kanje. Kutsho yona awunithi namithetho yasecaweni xa sowuhlangene naye. Wala yena usaphuma. Indoda ebikhala ukuphuma yabafazini babantu ithi saqhweka ebusuku isathi athi uThixo hey akugayi indoda esindiswa igadwa ngumfazi wayo kunelihlo elibhekileyo ekhaya elithi abasindisiweyo abahambi ngoluhlobo abayenzi lento. Oh Jesus, awubinavalo xa usindisiwe. Akudingeki noba gweda amakhwapha udlisa indoda xa usindisiwe. Ikhona ivamu nasezulwini. Xa ufundisiwe ke kodwa kokwantu uyaziyo ungafundiswanga. Ndiyabhilive ekutitsheni. Hlale phansi nabantu ndibavula ingqondo. Once ingqondo yakho ivuleke uhlupheke ngenxa uzithandela, uhlutshe indoda ngenxa yokuthanda wena, but ubuhamba ngeziteps zikaThixo. Akho kwantu ungazukusokolisa. Athi uThixo xa ithi yekuqumbu yeke. Xa ithi uThixo iba ngumntwana ube nguye. Xa ithi uThixo yehlika uphakeme wehle. Lento ayithetha uThixo wenze yona asoze usokole. Akufunekanga ube arrogant ube ngumuntu othi noba sekuthiwa ndisindiswe ayithetha ukuthi man sengumzalwane lo. Ngumzalwane. Funa intobeko. Step number 1 intobeko. Uvume. Sithi xa kuthi ngumakoti emzini kuthi amakoti siyakufundisa ebandleni ubothi xa useva abantu bomzi wakho utyhileke ebusweni mntana. Utyhileke sekukubi. Zehla inyembezi unqumile. Ngoba akekho umakoti ovela afika emzini nje kube mandi. Yatitsha.